Дьэ, билигин кыратык туох туһунан, өйдөбүлүн туһунан кэпсээн ааһыахпыт абааһы диэн. Бу абааһы диэн туох эрэ сүүрэ сылдьар сущность буолбатах. Маннык туохха физически баар маннык ханна эрэ күүтэ сылдьар. Бу эмиэ туох диэн нууччалаатахха весьма условное понятие. Бу туох буолар? Информационнай эйгэ. Киһи хараҕар көстүбэт. Бу информационнай эйгэ диэн буоллаҕына туохтуур. Маннык сущность үөскүүр. Ол аата бу энергетика мустар уонна вот эта энергетика туохтуур. Эмиэ туспа дьайар күүстээх буолар. Ол буоллаҕына киһиэхэ эмиэ дьайар, киһи санаатыгар, киһи өйүгэр. Ол дьайар, ол дьайыытын дьэ бу абааһы диэн тохтууллар былыр өйдөтөллөр дьоҥҥо. Абааһы арааһа үрдээх элбэх. Туох барыта абааһылаах диэбит, иччилээх абааһылаах туох барыта оннук. Онтон буоллаҕына мин биир биир тугу кэпсээн аһарыахпын баҕарабын бу саха дьонун үрдээҕин долгутар биир Саамай улахан биһиэхэ абааһыбыт тугуй? Киһи оҥорбут, киһи бэйэтэ оҥорбут абааһыта. Бу арыгы абааһыта буолар. Арыгыттан сүрдээх элбэх дьон туохтуур, оҕустарар, дьон эрэйдэнэр. Бу буоллаҕына эмиэ көстүбэт эйгэҕэ үөскээбит туох сылдьар энергетика определенного свойства нууччалыы эттэххэ. Киһи аймах арыгы иһэр буолбута уонтан тахха тыһыынча сыл буолбут. Ол иһин буоллаҕына бу абааһы туохтуу турар. Күн аайы күүһүрэ турар. Билигин даҕаны Дьокуускайга бу Саха сиригэр аан дойдуга ыллахха хас эмэ мөлүйүөнүнэн туонна арыгы иһиллэр. Ол, ол аайы бу туох абааһы улаатан иһэр, улаатан иһэр. Били эйгэ, эйгэтэ күүһүрэн, эйгэтэ кэҥээн иһэр. Ол иһин буллаа туохтар эзотериктэр били эгрегор диэн ааттыыллар. Бу эйгэ оҥор диэн тыл сылдьар уларыйбыта. Оҥоһуллубут эйгэ диэн, туспа эйгэ. Бу абааһы буоллаҕына туохтуур. Абааһы барыта тугунан аһыыр. Киһи судургутук өйдүүр гына эттэххэ. Аһыыр туохтаах энергетикалаах. Бу киһи энергетикатын кини сиир. Киһи таһаарар эмоцията туохтаах определеннай частоталаах. Бу аллараа частота, бу туох негативные эмоции дииллэр. Хаамай үрдүк частоталаах туохтар, дьэ бу үөрүү-көтүү, дьол туга. Ол буоллаҕына үс үс түөрт герцтэн 250 герцкэ диэри диэн этэллэр. Бу киһи мэйиитин туга частотата, резонансная частотата оннук буолар. Дьэ бу абааһы диэн бу барыта аллараа частота. Аны бу арыгыбыт туга эйгэтэ, арыгыбыт абааһыта диэн буоллаҕына тугуй диэ. Кини тугу барытын сиир. Үөһээ үөрүү частотатын эмиэ иһиир. Но бу маны кини мэҥиэ эрэ курдук оҥостор. Арыгы абааһыта сүрүн аһыыр аһылыга диэн бу туох низкая энергетика, негатив. Ону өйдөнөр гына курдук тугу ылыаххайын? Стандартная ситуация биһиэхэ, аҕа дьонугар. Холобура, дьэ бу эр киһи уонна дьахтар диэн буоллабыт да. Эр киһи, как правило, туохтуур, арыгылыыр. Биһиги эр дьоннор дьэ үөрэрбитин-көтөрбүтүн наһаа билэбит. Бииргэ үөрэммит уолаттарбыт, бииргэ сулууспалаабыт уолаттарбыт, дьэ көрүстүбүт даҕаны дьэ ол үөрүүбүтүн тугунан күүһүрдэбитий? Арыгынаан. Онтон дьэ бу киһи туохтуур, эр киһи ханна эрэ сылдьан үөрэн-көтөн арыгы иһэн чэпчээн баран дьиэтигэр кэлэр. Ону как правило туохтууруй, ким көрсөрүй? Олох арыгы испэтэх кэргэнэ көрсөр, холобура диэн этэбин. Кэргэнэ көрсөр. Бу киһи үөрүү-көтүү барыта үөһээ эйгэҕэ сылдьар. Онтон тугу кэргэнэ булаана кыыһыра көрсөр. Айдаар, айдаарар негатив буолан таһаарар. Аны бу киһи арыгы иһэн кэллэ даҕаны киниэхэ бу маттыгытыгар арыгы абааһыта олорсон кэлэр. Сүрүн аһылыгын көрдүү сатыы сылдьар абааһы. Ону ким аһатарый? Дьэ бу тугу негативы таһаарар кэргэнэ. Негатив ону кутар. Дьэ бу абааһы дьэ көрдүү сылдьар аһылыгын дьэ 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 булар, дьэ аһыыр. Инньэ гынан буолла бу биирдэ аһаабыт сириттэн абааһы арахпат диэн баар. Бу эр киһи дьэ өйдөнөн баран ол ийэтигэр дуу, кэргэнигэр дуу дьэ кини туохтуур. Аны хаһан да иһиэм буола дьэ бу арыгыны тумна хаамыам диир. Ол гынан баран дьэ бу абааһы иһин биир бу киһини булар. Өр-өтөр буолбат иһин биир тугу эрэ маннык ну, создает ситуацию, когда не выпить невозможно диэн. Инньэ бу киһи эмиэ иһэн кээһэр. Иһэн баран дьэ бу аны хаһан да иһиэм суоҕа диэбит киһи дьиэтигэр тиийэн кэлэр. Ону кэргэнэ буоллаҕына хайыырый эмиэ биир хааппыла арыгыны испэккэ сылдьар. Өссө улахан негативы таһаарар. Өссө скалкалар или сковородка уонна өссө төбөҕө аһайар. Ити грубо этэбин, холобура диэн. Ону дьэ бу үөрэн-көтөн кэлбит киһи хайыырый, итирик киһи уже бэйэтин хонтуруоллаабат, бу киһи аны бу киһи негативка баран хаалар. Инньэнэн айдаан, охсуһуу, дьэ абааһы дьэ, дьэ толору астынар. Бу бэйэтин аһыыр сирин дьэ булар. Инньэ гынан бу, бу, бу ыал уже туох буолан хаалла. Адепт абааһы арахпат диэн. Маны буоллаҕына туох диэн. Дьэ бу арыгыны утары охсуһуохпут диибит. Охсуһуу диэн били кыайар курдук. Киһи көстүбэт эйгэни кыайбат. Киһи абааһыны кыайбат. Ону кыайарга буоллаҕына бу былыргы өбүгэлэрбит үс дойдуну хайдах өйдүүллэрин ол быраабыланы тутуһуохтаахпыт. Абааһыны сыһыарбакка буола сатыыллар эбит. Абааһыны иллээх аас диэн. Абааһыны кыайбаттарын билэллэр, инньэ гынан абааһыны кытта охсуһа сатаабаттар. Иллээх аас диэн кээһэллэр. Манна дьоҥҥо кэпсээтэххэ ыйытааччылар. Хайаттан олоҥхобутугар бу айыы бухатыыра абааһыны кыай да кыай буолар, санаатаҕын аайы кыайар диэн. Ити сыыһа өйдөбүл. Олоҥхоҕо хаһан даҕаны айыы бухатыыра абааһыны бэйэтин кытта охсуспат. Абааһы уолун эбэтэр абааһы кыыһын кытта охсуһар. Абааһы кыыһын кытта охсуһар. Бу буолла тугу көрдөрөллөрүй диye. Бу олоҥхо диэн барыта олоҥхо диэн гротеск. Барытын туох мифологиялаан, хайдах эрэ атыннык таайтаран этэн кэпсииллэр. Уола абааһы уола уонна айыы уола диэн. Бу киһи бэйэтин санаата. Айыы бухатыыра диэн киһи үтүө санаата. Абааһы уола диэн, дьэ бу бэйэн искэр киллэрэр мөкү, мөкү санаа. Уонна дьэ бу икки туох охсуһуута, икки эйгэ охсуһуута киһи бэйэтин иһигэр. Киһи бэйэтин бэйэтэ кыайыахтаах. Киһи бэйэтин куһаҕанын кыайыахтаах. Ол кыайдаххына дьэ айыы ойууна айыы бухатыыра кыайар диэн. Киһи кыайыахтаах бэйэтин, киһи бэйэтин кыайдаҕына, оччоҕуна үөһэ айыыларга кыттыһар. Манна ол өссө маннык баар олоҥхоҕо. Олоҥхоҕо бу икки бухатыыр охсуһаннар орто дойду олоҕун огдолутаары гыналлар. Киһи аймах олорор иһин барытын тоҕо кэһэннэр дьону ыксаталлар. Оччоҕо хайыылларый? Бу үс дойдуттан кэлэн мунньахтыыллар. Үс дойдуттан. Бу аллараа дойдуттан, орто дойдуттан, үөһэ дойдуттан. Манна араастаан хоһуйалларын бэккэ диэн билэргит буолуо. Үс дойдуттан кэлэннэр мунньахтыыллар уонна дьэ бу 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 дьоннор орто дойдуну дьаабылаатылар. Дьон оҥорбот олорбот оҥорон эрэллэр. Инньэ гынан дьон хуох сиригэр илдьэн охсуһуннараллар. Дьэ манна тиийэн охсуһан бу айыы бухатыыра кыайан кэлэр. Ол аата киһи бэйэтин бэйэтэ кыайыахтаах диэн. Ити этиллэ сылдьар. Ону өйдүөхтээхпит. Бу арыгы утары охсуһуу диэн наһаа охсуһуу диэн ити мин олох сөбүлээбэт тылым. Арыгыны кыайбаккын. Киһи кыайбат. Хайдах даҕаны көстүбэт эйгэ хаамай күүстээх абааһы буолар. Күн аайы күүһүрэ турар, күүһүрэ турар. Ону эн тугу эрэ бу бобоҥҥун иккиттэн бииргэ дылы атыылаан дуу, хайаан дуу, бу арыгы абааһытын кыайбаккын. Манна эмиэ итэҕэл өйдөбүллэрэ этиллиэхтээхтэр. Биһиги туохха үөрэниэхтээхпит? Бу иллээх аас диэҥҥэ. Иллээх аһаран кэ, бэйэҕэр сыһыарбакка. Уонна абааһы диэн бу арыгы испит киһиэхэ бу моонньугар олорсон кэлэр дииллэр ити көрбүөччүлэр. Маны аһаппакка буола сатыахха наада. Саха киһитэ өйдүүр буоллаҕына бу итирик киһини кытта аахса сатаабакка, итирик киһини бэйэтин буолбатах, бу кини абааһытын көрө сатыахтаах. Курдук бэйэн туохтаан айан оҥороҥҥун. Бу абааһы аһыы кэллэ диэн. Уонна киһи сыала-соруга диэн бу абааһыны аһатыы суохтаахпын диэн. Ол аата негатив суох буолуохтаах. Негатив суох буолуохтаах уонна иллээх аас диэн биһи оннук көрдөһүөхтээхпит. Онтон бу иллээх ааһар ньымаҕа былыргы үрүҥ ойууннар онно көмөлөһүннэрэр, абааһыны иллээх аһарарга көмөлөһүннэрэр оннук ньымалаахтар эбит, оннук тэриллээхтэр эбит. Ол туһунан аныгыскы биэриигэ мин кэпсиэҕим уонна көрдөрүөҕүм хайдаҕынар. Онон туох эрэ ыйытыктаах буллаххытына, баһаалыста бу биһи каналбытыгар киирэн YouTube каналга эбэтэр Инстаграмҥа Силис түмсүү диэнинэн көрдөөтөххүтүнэ онно киирэҕит. Онно киирэн ыйытыҥ, биһи ол ыйытыыларга хоруй биэрэ сатыахпыт. Онон көрсүөххэ диэри.